Dasiba bilichinnima yi kum na yi pɔhim zuɣusi maa wulana ti yaa ku kamina asiba ŋɔ ni ti ti suhi ka kahigi yɛtɔɣ shɛli n-ti bilichinnima Dagbanli puuni wula ka bɛ puhiri nayili to domi pɔhim ŋɔ zuɣu ti tooi nya asanzanima o ku zaŋ foon kpa o maŋ ŋɔ ka o ni puhi shɛm maa ka di ka wumbu ka di nyɛla fiiliŋ nyɛli n ti luɣu shɛli polo o ni puhiri maa amaa di ka lahiʒi ka di nyɛla ŋun bi mi li la din ka ti kana nti ti yɛli yɛltɔɣa zuŋɔ amaa pɔi ka yɛn yɛli di yɛltɔɣa kpaŋ ya yi maŋa kpaŋ ya yi maŋa nyɛ ŋun kam tooi nyɛri n viidiyo ka bɔri binshɛɣu ni niŋ ŋɔ kpaŋ maa maŋa shee n yɛ viidiyo maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga Kaman ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu ka yɛn shee yili maa, yinim ban wum o zuɣu ka yɛn shee yili maa. Ninvuɣ biɛri yina, gaje ŋmɛriba yina nti kiriti fake accounts nima ka zaŋ n foto n-zaŋ niŋ di puuni. N downloadi n viidiyo nima n bahiri lala accounts ŋɔ puuni din yɛn chɛ ka a nya ka dihi tabili ni m ma ŋun yɛri ŋɔ mani m-bala. Hali ka shɛba kanna Facebook nti taagiri ma niŋdi bɛ lala bini maa puuni din ka n kana ni ti make clear n-zaŋ ti sokam zaasa. N viidiyo ŋɔ nyaaŋa ka bɛ yi ti ŋme n-gbaag a, din ŋuna nyin galimmi nyin maŋmaŋa. Di zuɣu kpaŋ ya yimaŋa. N yabira yɛliya ni nir yi dihi a samli, ka salim maa yɔri biɛɣu ti neei, ni a gba niŋla aadalichi, a yɔrila samli maa. Kpaŋ ya yimaŋa. Shee n ya viidiyo maa viɛnyɛla ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Ŋunkam kul nya nyin shee yima. A yi kana ti yuli, man wulana, m bi duna pɔhim so ka di nyamiya n dumna ni ti mali bara. Man wulana, m bi duna pɔhim zuɣu ka di nyɛla n dumna ni n ti ŋma niriba ʒiri n-deei di. Man wulana, m bi duna kpe ŋɔ nti gabi niriba. Aai! Di zuɣu so na ʒi nya ka n zaŋ foon zali ka yi ʒee ŋɔ ka yɛri ya man niŋla n ŋɔ daadama mali yɛlimuɣisiri ŋɔ ni tooi sɔŋ ai m ba pira niŋmi adalichi a ni yuli maa a bi nya ka n gba bɔri sɔŋsim a bi nyarila a daalaama ni bin tuɣiri ka n bɔri ni a kpabi so din ŋɔ yi bilisi n naɣ mali maa di zuɣu N nuu ka lala yɛtɔɣa maa puuni. Yaandi, pirinla n yɛri tim yɛtɔɣa ni dɔriti yɛtɔɣa ka niriba zaŋ li lɛbi daliri. N niŋ lala binyɛra ni so mi la kaman yaa m malila kpɛm shɛli polo bee m mila kpamba. A yi mali lala yɛlimuɣisirili ka n ni tooi wuhi a ka a chaŋ o sani ka a ni bɔri shɛm maa ti niŋ. N nuu ka di ni zuŋɔ. N mini so ka lala alikauli. Di zuɣu nir kam zaa yi ti sabira n-yɛra o ni sɔŋdi shɛm, ka yɛn ni ŋuni n-nyɛ wulana, ka zaŋ binyɛhiri mali wuhira, ka yɛlimaŋli m-bala. N na ʒin yɛli yɛn sɔŋdila niriba. N na ʒin yɛli li, m mi na ʒin mali nia ni n ni yɛli li. Di zuɣu mani M pala ŋun yɛn sɔŋ niriba ka m bukaata saɣinda. Wula ka n yɛn sɔŋ niriba ka bɔri sɔŋsim ka ku ʒiya ni bi ʒiya shɛm ŋɔ? Saraya tiɣila duu pɔi ka naan yina sambani ni. Man maŋmaŋ di simsi ni daadam kam zaa nya ya ka baŋ ni man ŋuna Naawuni yiko ni n ku n yubu niŋ ya. Di zuɣu n yɛri ya mi, kpaŋ ya maŋ ka shee viidiyo ŋɔ. Di nyɛla TikTok ka so nya ka sabira, Facebook ka o nya, YouTube ya polo ka o nya ka a mini o sabiri taba ka mani m-bala. So yi ti kana ti yɛra bee m-beni comment section puuni yɛra ti niŋ la ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka mani m-bala m bi mi o yɛla ninvuɣ yoli m-bala. Tumi o! Tayiɣ m-bala o yɛn zu yɛm maa. Nir ti yina ti yɛri niriba, Man niŋ la ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ, ka yɛlimaŋli m-bala. Kul ma maa ni, a ni niŋ shɛm maa nyɛ yɛlimaŋli, salo maa bɛn bɔh a shee. N yɛrimi, tuma pam beni. A yi mi a tuma, di lahi neediri ni a di vua because a lala yɛlimaŋli maa dini n-yɛn vo salo maa na. Di zuɣu nyin dee ti tumdi salo tuma.